Arkadaşlar efsane bir gene karşınızdayız. Geldi yine favori isteğim. Ben iki tane Oğlum şey sen abi öyle ayıramazsın ki. haram maldan olur ya. Oğlum kaç kişi? Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Abi bekar mısın? Abi ben dolum ya. Sen evli misin? Evliyim. Evli misin? Evli. Hadi ben Yerden de iki evli, iki dul. abi. Lan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Diyorlar. Bizde fiyat. Bu ıslak ama. Ha şimdi ne oldu? Gülmeden nasıl çektin? İşte Islasınız bebe. Selamun aleyküm hayırlı işler. Antep kızların atlı cilveler. Manita bulamadım da zoruma gider. Geri zekalı deniz o zaman beyler. Arkadaşlar efsane bir gene karşınızdayız. Bugün hayatta kalma çekiyor. yok öyle. Tabaklar alalım ya. Dolma sağız o. Tamam. Olmaz mı? Melemen yaparım. Melemen yaparım. Alıyor musun? Domates alalım hadi. İki tane at domates al. Bir tane. Al domates. 4 tane at 4 tane. 4 tane at. Patates alacağız. Yağı. Arif'le yeriz. Kaçma yağı. Hadi ya. Eveden gitme hadi. Ben iki tane Oğlum şey sen abi öyle ayıramazsın ki. haram maldan olur ya. Geri zekalı bunu ne yapıyor? Buradan kollayacağım bizi. O işte 2 tane domates mi alıyorsun? Ne aldın? Ne alıyoruz ya? Kaç kilo alıyoruz? Domates aldık. Abi domates aldık. Biber alacağız. Kaç tane alacağız? Kaç kilo alalım? Lan 4 tane 5 tane sen yeter. Ne 5 tane oldu? Melemen yaparım. Tamam. Harbiden melemen mi yapacaksın? He. Başka? Aycıktan ölürsünüz valla. Ben size söyleyeyim. Nasıl Abi, ki? al abi. Biber de al şuradan. Hava mava var mı ki? Tamam. Biber de al şuradan. Hava mava var mı abi? Hava buradan. Hava maldan olur ya. Hava var mı? Tava bulacağız abi tava. Sıkıntı. Hadi. Başka ne alıyoruz? Bilmiyorum başka ne olacak? Muza gerek yok. Tamam domates biber aldık. Hadi devam edelim. Patates mi alsak ya bir şey yok? Ya git ya Allah'ını seversen patates çuvalla mı aldın? Oğlum kaç kişi? Normal al. Siyah yazılı al. Normal yazılı al. Şunu da alalım içeriz onu ya. Kimse görmedi. Al abi al. Benim yerim Mehmet benim sorun. Lan gelecek ya ne yapıyorsun ne? Ha? Birbirine dövüşün. Merhaba arkadaşlar. Efsane videoyla gene karşınızdayız. Bugün nerede miyiz? Bugün Paşa Suyu'ndayız. Milyonlarca... Ne diyecektim lan? Unuttum. Neyse devam ediyoruz. Milyonlarca sinekler. Milyonlarca yıldır insanlar burada yaşamış, kalmış. Antik kent burası. İzmit'te olanlar çok iyi bilir Paşa Suyu'nu. Paşa Suyu çok güzel bir yer. Burada hayatta kalmaya da yapacağım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kimsede çakmak yok. Var mı çakmak? Yok. Üçkağıtçı benzeri yok. Sende var mı? Arabada. Yalan söyleme. Yok. Zaten herkes çelecek tamam mı? Kendi elimizle bu şekilde eski Moğollar gibi. Sen bilirsin Moğolları. Sen nereliydin abi? Kendi tanı. Oralıyım ben. Oralı Moğollar. Şimdi tamam abi bakayım. Şimdi bir şey sorabilir miyim? Buyur Ben abi. milyonlarca senedir ama toplam 2000 senedir yaşıyorum. Nereden Abi duydun? burası çok büyük şeyler yaşıyor. Yani öyle böyle değil yani. Burada bir sürü insanlar yaşamış. Daha önce Romalılardan daha gerisi ne oluyordu? Vesika. Romalılardan akraban kaldı mı sen? Senin amcanın oğlu tanıyor. Hadi oradan ya. Senin amcanın oğlu tanıyor. Yani kısaca T-Rex'ler, dinozorlar hepsi burada yetişmiş arkadaşlar. Yok anasını. Çok mu gitti? O kadar çok gitme o kadar da değil yani. Ama İzmitliler gerçekten Paşa Suyu'nu bilir. Paşa Suyu çok muazzam bir yer. Tarihi antik kent zaten. Bugün burada hayatta kalmaya çıkacağız. Yeni elemanlarımız var. Ali. Ali, namı değer Nazım Usta. Kendisi buralı değil efendim. Gürcistan'da ama sakın kurban olayım polis yakalamasın. Sınır dışı olma şansı yok değil mi? Olsun, Kaçak en güzel çalışıyor olur, yani. rahatlarım. Aman abi sınır dışı falan olma. Kurban oldum. Kendisi buralı değil gerçekten. Batumlu Gürcistan'dan buraya geldi. Çok güzel, çok evrak kral mı bir yani? adam. Evra'ya gerek yok abi. Onu Türk kimliği böyle yapıştırırım sana. yapıştır abi tamam sorun yok. Türk kendisi zaten Türk asıllı. Öyle bir Elhamdülillah problem yok. Rabbil Alem. Bak Dedelerim gördüğünüz hoca gibi. gibi. Ha bu dedeleri hoca Hani şöyle bir şey, aslında fitness yapmak istiyorum ama demiş. Moğol muydu?
Yok öbürlerine. Ne hangisinden? Öbürlerine. Söyle abi Moğol. Titangillerden. Titan. Neyse o çok bir dert değil. Başlıyoruz. Hadi, başlıyoruz evet. Abi bekar mısın? Abi ben dolum ya. Sen evli misin? Evliyim. Evli misin? Evet. Hadi. Ben Gel lan. de İki evli iki dul. dulum abi. İki diyorlar. Biz de şey yapacağız. Ya ne kağıtçı adamsın. Hayır. Ali materyaller nerede? Onları göstermemiz lazım. İyi koşan alır. Bak ortak yemek yapalım. Kimse kimsenin malzemesini çalmasın. Tamam mı? Nereye geçen alalım biz onu? Tamam keser varmış sende. Ne geçen Ha kesici delici alet getirmek de yasaklı. Üçkağıtçı. Daşlarla yapacaktık. Abi milyon sene önce keserim Hadi vardı. abi, Keserim. taş Milyon sene devrindeyiz, önceden taş devri. başladın keser. Keser Taşla nereye şey koydun? yaparız Manyak ya. mısın? İyi hadi tamam. Ya bismillah ya. Tamam. Piko. Doğal diyor bir de keser arıyor. Bir tane kuru şey getir ben Tamam. yapacağım abi. Elektrik İlk ateşi yakan kazanır. Bakalım kim yakabilir. ne kazanır? Bana bak hangi nerede? Dur. Tamam. Ulan ırmağa gidiyorum bu. Hadi. Ulan ırmağa düştüm görmüyor musun ya? Kankiler ben şimdi öyle bir ateş yakacağım ki. İlk ateşi yakan kazanır ya. Yeni bir yöntem buldum. Bu yöntemle ateş yakabiliyormuşuz. Öyle dediler ben de deneyeceğim. Piko bu ıslakla ha. Bakış çabuk getirdin mi? Kanki bu şekilde yapıyoruz. Islak ki o. Bu ıslak ama. Yani ip olsa ipten. Çakmak taşı bulsak böyle çakmak taşları bulsak. O, oldu mu çakmakla mı? Bunu yıkamış ama ya. Ya ben... Bak şu çok güzel ama. Ateşi böyle yakacağız kankiler. Ama bu durmuyor ki ya. Hayır lan. Elimizle yakmak yok. Neyle yakacaksınız? Ali arabada ip var mı senin? İp lazım bana. İp olsaydı ulan var ya. Sanki. Botun bağcını alabilir miyim? Hayır. Ya çıkar. Var arabada ya git Yok. alsana. Nerede arabada? Var kapıya bağladın. Kapıya bağladığın ip var. Dedi kanki yay sistemine daha hızlı yapalım. Çabuk. Çabuk. Yay sistemiyle ateş yakacağım. Arkadaşlar gerçekten yakacağım. İnanıyorum. Yaktım lan yaktım. Al yaktık Gürkan sikecekler bizi. Ama ben yakacağım bunu. Bunu yakmam lazım da. Eskiden oğlum nasıl çabaymış bu ya. Evet olacak galiba. Hızlı gidiyor. Ama benim yay sistemi yapmam lazım. Köz ateşi bulmamız lazım. Arkadaşlar görüyorsunuz bak kameraya bak görsün. Görüyor musun dumanları? Bak duman çıkıyor fark ettiniz mi? Olacak. Ben bu ateşi yakacağım. Biz gece buradan mı kalacağız sen? Ya kalacağım abi ya kalacağız Al ya. kal abi kal güzel. Tamam da çok güzelmiş ha. Tamam. Bir de yağ sistemi lazım sanki. Anam güzel. Bunu ben yıkıldı lan. Atmadım kanki o ya. Al abi ben tutacağım. Bak bu da milyon sene önce Mehmet Bey. Saray böyle oluyormuş. Ne oluyor? Saray milyon sene önce olan saray. Yani abi. gördün mü? Bilmiyorum abi. Bitti. Tamam yak. Yakabilirsin. He, bu oda da geçerli. Misafir odası da öyle mi? Misafir odası olur mu? Balık var da. Öyle yapamazsın öyle. Yok burada. Bana bak Ali de keser. Ali sende keser varmış. Yani arada lazım olan ne var? Git keser çal. Yürü. Bir boka yarar. Koş. Keser kullanma. Keser varmış. Keser varmış. Ne yapacaksın ya? Milattan önce keser mi vardı? Milyon sene önce keserim vardı. Hadi ya. Buna da bir Bunlara laf verme ya. hiç sorma ya. Doğru söylüyorsun. Ama onu bak şimdi. Bak şimdi bizim şu elimi böyle yapabilmem için elimi acıtmayacak bir şey yapmamız lazım. Hı.
Bak şunu şöyle yapıyoruz. Eskafot benim amcamın çocuğu. Ondan öğrendim. Eskafot'u bilmiyor musun? Yok. Kimlerden bir değişiklik arkadaş. Ay bu küçük narin hassası orantılı kulakları şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar? Eskafot oğlum doğada hayatta kalma uzmanı. Bilmiyor musun? Eskafot'u sen tanımıyor musun? Yok. Eskafot benim amcamın çocuğuydu. Buradan bizim Kelbik'ten amcamın çocuğu var. Ona gitmesi mi? Şimdi. Ona bir tur daha göndermemiz lazım. Olacak ya, ben eminim, ben yaptıydım bunu bir kere. Bir tur daha döndürürsem olur. İnce yap. İnce olmuyor işte. Bir tur daha yapmamız lazım. Şöyle yapamıyor musun? Bekleyin, olacak, şimdi olacak, tamam. Bak şimdi onu buraya tutturuyoruz. Tamam mı? Tutturdun mu? He? Evet. Ne anlatıyor? Şunu şöyle tutacağız, elimiz acıkmayacak, anladın mı? Bir de tutturabilsen abi. Ama sen buna yapman lazım abi. Bu yaş yapman. İşte diyorum ya, o yanmayacak da şey, Şuna yapacaksın. bizim bir kıvılcıma ihtiyacımız var. Ali'ye bak hele nasıl yaptı. Allah'ını seversen mandalar yeter yani. Bir şey lazım. Dur bir dakika sen ver onu bana. Çabuk çakma ne çabuk. Yaktım lan, yaktım. Al yaktık yaktık. Ateş böyle yanar. Yapabiliyorum anne. Ne yapıyorsun? Ha, Gel ara bul gel. bak hele bak, Gel ara bul, gel. bununla. Gel ara bul. Kimsede çakmak yok ki. Lan sönüyor. Üfle. Gel ara. Gel ara, hani ne oldu? Çakmak var mı sende? Yok. Yok bende de yok. Ara gel üstüme ara gel. Gel abi, gel ara. Ara abi üstüme. Abi videoda Bunu görürsün, yapman izlersin. için tam 45 dakika zaman alıyormuş. Alakası yok. Yemezler. Abi kurup Ara abi. video çekti video. Tamam çekti. ara. Çakmalı. Ara gel. Gel ara üstüme. ya, ben polis miyim ya? Böyle yapılır ateş. 45 dakika zaman alıyormuş. Bize Böyle inanmıyorlar ya, bunlar bize 2 dakika inanmıyorlar. illüzyon yaptılar. Ya illüzyon yaptık ha. Bak o da söndü. Yaktık. Yemezler. Hadi yallah. Nazım abi kamerada görürsün, kamerada. Neyi göreceğim ben ya? Kameraya izlemeyeceksin bu videoyu. Görürsün. Ben her şeyi izliyorum ya. Sen onu bir bakalım nasıl. Sen her şeyi izliyorsun. Biz izlemiyoruz. Biz körük. Kazandık. Neyi kazandın ya? Yapma işte. Ulan 1 milyon sene yapılan işi yaptılar bunlar ya. Alkışlamayın lan! Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Bakayım ki. Ama Bak ateşi ağır ateşi. Ben Gürcistan'dan yayan geldi. He. Tam 45 gün sürdü. Tamam, Anlatabildim evet. mi? Yayan gel. Sen bunu yakma için 45 dakika böyle yapman lazım. Abi onlar bilmiyorlar. Ben öğrendim. Eskafort amcamın çocuğu. Ben yalan söylemem, yalan atanı da sevmem. Bunu... Bak. Sen bana yeme. Bak, al sana bombe. He, şimdi 2 tane akıllı geldi buluştu. Ya hocam. Böyle şarak çakmakla Ya şimdi onlar söyle. yatacak yerleri yok ya abi. Ateş bize Hadi şimdi önce karnını doyur. Sen karnı bir doyur hele, bir doyur. Önce biz... Ben nasıl çıkacağım ki oraya? Ne oynamıyoruz lan? Aha çık hadi. Hafta hiç. Çık. Hadi. Kapıdan tutacaksın ha. Kapıda bırakma bak. Hadi çık. Tamam çıktım ya. Çık. Ayağımın üstüne Ayağa çık. kalkacaksın. Oo. Hadi. Oğlum ben düşerim lan. Kapıdan tut. Dur koştum açılı. Yok öyle değil mi? Ayaklarınla basacaksın. Tam basacağım mı? Tam basacaksın. Ayakta duracaksın yani ha. Oğlum düşüreceğim bak. Düşmez hadi. Evet. Tut kapıdan bak kameraya doğru. Yapma. Böyle akım varmış kankiler. İçime sığmıyor derdim kederim. Özledim yemin. Çektiğimiz sefa şeyde yok. Doğa başka. Nasıl? Harika bir değişim.
Fiko bunu yapar mı? Ne? Burada durabiliyor musun? Durur. Geldim. Sen in de ben de çekeyim dedim. Hayır sen de şöyle tut. Tutayım lan. Baba yanma. Gelme lan! Gelme. Ulan bütün bu şeytanlıklar senin kafanın altında çıkıyor. İt oğlu. Bak beni çek. Kuzu priz oğlum neydi Ömer? Hay yavrum sen ne güzel şeysin böyle. Sen nereden girdin buralara yavrum? Daha aşağı köyden Ya sen nereden girdin? Sesim elleme ha. He, oğlum üstün bembeyaz olmuş salak. Olsun oğlum ateşin başındayız biz. Oğlum üstün bembeyaz olmuş. Yumurta yok. Yumurta yok. Gel yumurta çalak. Nerede? Şu aşağılarda tavuklar gördüydüm. Harbiden bu köy yumurtası gidip bulsana onu. Ha, ben şu yumurtası yedim. Gelsene Fiko. Aldın mı şey? Ha? Bu düşmez değil mi? Nereye götürüyorsun bizi? Belki dedim buluruz. Ha buluruz belki. Ben atmaya çalışma bak biz beraber gideriz. Lan. Lan! Lan! Atma lan! Abi! Bak beni atmaya çalışıyor görüyorsun değil mi? Bak beni görüyorsun değil mi? Bak senin şakam yok ha. Diken var, diken var, diken var. Diken var. Neyse ama ben bunu atacağım. Adı Ali, Yaşını söyle. 33 yaşı. Yemekte yaparım, salçayla göbekte atarım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbekte atarım. Kalçayla Ali kameraya. Taliplerini bekliyoruz arkadaşlar. Çabuk gelin. Kaçırmayın bak. Yani her yerde bulamazsınız. Bir şey bu neydi o? Buralardan tanımıyorum. Kıvanç taktım da ona benziyor mu? Abi buradan bakınca Tom Cruise. Göster kameraya. Bak Tom Cruise. Bir daha bak abi. Oğlum beni bir keseceğim bir durun ya. Kıvanç Tatlıtuğ. Gördünüz? Yandan. Yandan öyle. Ali ne zaman pişer? Allah aşkına sen ne yapmaya çalışıyorsun Ali abi? İnce ince doğruyor işte. Niye? Manyak talipleri gelecek. Tamam da öyle domates doğrarsan evde kalın sen ha ben sana söyleyeyim. Niye? Küçük küçük minik minik doğruyorsun. Çoban salatası mı yapıyorsun? O zaten yiyecek gidecek böyle. Bitti mi? Kaç tane domates varmış ya? 4 tane. Bir tür bu domates mi almış? Sakin Asım abi. O nasıl yutkun lan? Dur oğlum lan. Oha bunlar domatesi şimdiden yediler. Arkadaşlar. Doğada sadece domates bile bu kadar tatlı olur mu ya? Çok güzel, çok güzel. Buna ne derler biliyor musun bizim dilde? Ne? Ama diyeceksin tabii. Amindor. Hamindor. Yapıyor musun bana? Şurup ismi gibi. Ne? Şurup Sen ismi benim gibi ne o? Dilimle dalga mı Ne geçiyorsun? alakası var abi? Ne demek ya? Dilim o. Bamindor bitti. Bamindor. He. Yiyeceğim lan. Yiyeceğim mi? Yok ben pişmiş sevmiyorum. Nazım abi. He. Yiyor mu? Yok ben pişerek severim. Kardeşine ver. Allah hani. Yeter ya domates kalmadı abi. Sen açlıktan mı geldin? Buraya git yaprak ye ya. Aşçımızın işine karışıyorsun ya. Kömür tadıyla güzel oluyor. Bir şerefsiz gördü de yemedi. Nasıl hocam? Bismillahirrahmanirrahim. Öteden tepişir. Şuraya gidin lan oğlum. Ya şey Söyle. Abdülay diyor güzel müzik koy. Rüzgar. Size buna halay mı derler? Sizin orada ne diyorlar? Lezginka. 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 Assa. Bu ne ama Gürcü mü şey mi? Kafkaz oyunu abi. Kafkas oyunu. Kafkas oynasana abi şöyle oynuyorlar ya. Oyna bakayım. Delirmeyin yollarını develer gibi zıplıyor. Aa, ne abi Kafkas'ta Oyna. öyle. Abi bak böyle hatta böyle. Bir ayna hala. Oyna ayağım. Aynı maymunlar gibi. Heh. Yap lan yap lan. Maymunlara benzedi. Yap lan yap lan yap lan. Yap lan. Ne diyor? Nereye gidin? Aşçı anamız kızdı.
Oyna lan. Yağlayın abi tavanı. Dur bunu yıkayayım ya. Ya yumurta niye almadık ya? Abi uslu Bu da durmuyorlar köyden ki. çalla gel. Uslu durmuyorlar ki hep tosta Çal, Ben bunu bir yıkayayım abi. Haram mal da atlı olur ya diyorlar ya. Yok ki yakınlarda diyor. Çal gelsin. Mehmet de bu kadar su getirmişsin ne burada başını mı yıkayacaksın? Abi lan? her seferinde su yok getirdin şu anda dereye geldiniz. Şu kadar yemeğimiz Su var. getirmiyoruz 2,5 dereye ton. gitmiyoruz, su getiriyoruz dereye gidiyoruz. 2 ton. Abi bu sen bu Bardaklar geldi mi? O bardakları yıkıyoruz. Yıkamak istiyorsun ha? Düdük kadar. Arkadaşlar bunun adını bilenler bir kalp atsın bakayım. Abi taşı çeksene bu tarafa. Abi gerek yok közü. abi yakarsın tavayı bul. Tavayı Arkadaşlar yakarsın. yorumlara yazın. Bu zehirler mi? Şu an ateşi gördü ama. Heh. Biraz daha pişsin. Ya sen de bir yemek yapıyorsun var ya 40 lirada su getiriyorsun ha. Abi temiz Ama beceriyor. temiz yemek nerede, çalılı otlu yemek nerede ya? Hiç sorma. Yarabbim daha gelmiş de hijyen arıyor. Yani. Abi yağ eridiyse biraz nefeslenirse yeter o fazla şey yapmayın bence de. Doğal yemek böyle olur abi. Abi tavayı alayım devirirsiniz. Emek kötü. Kameraman beni değil oraya çek. Hep de bizi çekiyor. Özel konuşuyor. Ya bu yeter abi. Bu da yeter. Yeter ben anlatamıyor ki bunlar. Tavayı yakmamaya çalışıyor. Yeter ondan sonra öyle. Bir tane kısın oldu. Ya. Uzaklaş. Tamam. Hay arkadaş ya. Oo, atmıyorum ya. Git az daha git. Kimse kimseye güvenmiyor. Lan yapmayacağım. Allah Allah. Yapmayacağım diyorsam yapmayacağım. Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum. Ben atacağım demiştim. Az üstüne dökelim. Suya mı düştün? Yok. Yok be benim botlar sağlam ya o yüzden. Hop. Su dökmek istedim. Ya her yerimi ısladın ya. Var mı abi? Yağ yok, tuz yok, Melemenin yumurtası yok. melemende yumurta yok. Sadece me. Ama gerçekten 10 numara lezzetli olmuş. Vallahi Kim yaptı bunu? Ali harbiden eline sağlık. Çok güzel. Kameraman sen de yiyecek misin? Tamam, kameramanı da verelim. Arkadaşlar kameramanları da aç bırakmayın. Abi sırayla abi bu sırayla. Ya Nazım abi yuttum da. Sırayla. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bunun tadını bilenler bir kalp atsın bakayım. Pardon. Ağırlık mı? Arkadaşlar güzel bir doğa videosu çektik. Beğenme, yorumlarınızı bekliyoruz. Ama bak izliyorsunuz şey yapmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olmak ücretsiz. Niye böyle abone olmuyorsunuz? Olan arkadaşlar da görüyorum çıkmışlar. Onlara bir şey diyeceğim buradan. Niye çıkıyorsun arkadaşım? Çıkmasana. Ulan abone olmak kolay, çıkmak daha zor. Niye çıkıyorsun? Video geldi bak. Ben size dedim her zaman bir video çekeceğiz demiştik yani. Geldi video. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi Öyle bakın. mi? Öyle mi? İyi akşamlar.